Idée générale de Massissé. L'union fait la force. Big up à Ouslo, le prince OM. Ya. Kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bi fa. Will Pro. Ɲɔgɔn minɛ an tɛ. A ye bisimila. Ayi, on est la fierté du Mali. An ka kɔnɔba in de ka di. N'an ka dumuni ko b'an fɛ yen. Ɲɔgɔn juguya o t'an tɛ. N'i ye hɛrɛ kan ye a bɛ fɔ. N'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. An b'i kɔ, an b'i kɔ, n'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. Purchase your tracks. Miami City n ko kɔnɔ de ka di. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ i ko maraka. An tɛ kɛlɛ dɔn, kuma tɛ marifa. Na i yelen bɔ o kana bali la. Kɔnɔ sigi don a tɛna gɛlɛya. An bɛ sunɔgɔ grâce aux brigades. Sécurité totale, merci les brigades. Bɛɛ bi baara la, y a pas de sot métier. Kɔɲɔ diyara n ye, babada i ni ce. Babada i ni ce. Kɔnɔ de ka di ni Paris. C'est la fierté du Mali. Ɲɔgɔn juguya, ɲɔgɔn kɔniya o t'an tɛ. Kɔla Maburu Bokum, an ka foli b'i ye. Kɔnɔ ka den mun bɛ kɔ kan, an ka foli b'aw ye. An ye duwawu k'aw ye, Ala ka hɛrɛ caman k'aw ye. K'aw ye. Ne ka kɔnɔba de ka di, ne ka kɔnɔba est béni. Merci beaucoup, Tanti Dadi. An ka duguladenw b'aw suit. Le 10 janvier, an ka fierté. O sababu la diɲɛ bɛɛ ye kɔnɔ dɔn. Asimi Sangare bɛ ka kabako kɛ, n'i ma da la i bɛ se ka bɛɛ wele. N'i ye kɔnɔ ka di halala ye, kana gɛlɛya, an bɛɛ ye kan kelen. N'an ka dumuni kɛ b'an fɛ, o de la an tɛ kɛlɛ fɛ. Siya woloma t'an fɛ, o de la an ka ko bɛɛ ye ko kelen. I ban yɛrɛ la i ka pa bɔ. Kɔnɔ ka di bɛɛ ka pa bɔ. Jeunesse a ye pa bɔ. Denmisɛnw a ye pa bɔ. N'i ye hɛrɛ kan ye a bɛ fɔ. Que pasa, comment ça, pourquoi pas, a tɛ fɔ. A bɛ fɔ, a bɛ fɔ. Tapis kura de b'an ka misiri la. O sababu bɔra Aba Kanpo la. O le Tarawele dugu de b'i kɔ. Merci, i ni ce. On est la fierté du Mali. An ka kɔnɔba in de ka di. N'an ka dumuni ko b'an fɛ yen. Ɲɔgɔn juguya o t'an tɛ. N'i ye hɛrɛ kan ye a bɛ fɔ. N'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. An b'i kɔ, an b'i kɔ, n'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. Mbaramajaw bisimila, ici c'est la fierté du Maliba, eh. Et yan fana ni fana bɛɛ ka kan. On est de la haute niveau, et car ici on est tous égaux. Nous sommes les propres héros. Notre dignité vaut mieux que de l'or. De race, d'ethnie ni de religion, il n'y a pas de différence de classe sociale. Ici tout le monde se donne la main et tisse l'avenir de Kɔna. An ma dɔn k'a fɔ yan'an ka bɔ fan. Wolodugu, Mɔdugu, yan'an bara ye. Sunkalo fɛn o sogo bɛ promo la. Amadu jiginna Ɲabogu de kama. Merci Umar Tarawele depuis Gabon. Don kelen tile kelen ma ɲina faso kɔ. I n'a fɔ Dukure Kɛmɛso. Kɛmɛso anw ma ɲini kɔ. N'i ye hɛrɛ kan a bɛ fɔ. N'i ye sɛbɛ kan an b'i kɔ. On garde toujours espoir et car on imagine toujours le bon. N'an taara yɔrɔ la m'an disi gosi, parce qu'on est la Venise du Mali. Baramalo tana hala ma jɔsi, o la m'an bangebaaw jigi sigi. Ladi jɛngina, Amadu jɛngina, tiɲɛ na aw y'anw jigi fa. Kɔnɛ bɔdɔ wali to gosi kalo hakolo. Il est temps nege changement ka kɛ Kɔna, mɛriw ni jeunesse kan ka baara kɛ. KNA an bɛɛ kan kelen, kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bi fɔ. Seydou Kampo vraiment ye ko kɛ. Station Alassane Cissé ni ce. Sunkalo kɔnɔ dɛmɛ bɛ kɛ bɛɛ ye, donc an wele fierté du Mali. Je suis fier d'être Kɔnɔ. An ka Kɔna bɛna fɔ ko yose. Ɲɔgɔn para bonya de bɛ an fɛ yen, bangebaa duwawu de bɛ an kɔ. Wale wali kɔkɔji tɛ a dan ye, siga t'a la sɛnɛ bɛ kɛ an fɛ. N'an ka dumuni kɛ o bɛ an fɛ, o bɛ an fɛ. Ala k'i sara docteur Kampo, tiɲɛ ka bɔ nege ye fasoden ɲuman. An ka association Denta Sudu Baba, c'est nangindiri enkersata. C'est nangindiri enkersata. Merci, merci beaucoup pour les deux motos. Kodi brigade ma ko y'u ka cadeau. On est la fierté du Mali. An ka kɔnɔba in de ka di. N'an ka dumuni ko b'an fɛ yen. Ɲɔgɔn juguya o t'an tɛ. N'i ye hɛrɛ kan ye a bɛ fɔ. N'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. An b'i kɔ, an b'i kɔ, n'i ye sɛbɛ kan ye an b'i kɔ. Kɔnɔ kulu jɛlen de bɛ bi fa. Kɔnɔba bɛrɛ ho y'an ka min fa. N'a ye ɲɔgɔn minɛ an tɛna malo. Kɔnɔ ta ka ɲɛ bɛ an de bolo. An ka ɲɔgɔn minɛ i ko kulu. A ka fɔ a ka kɛ i ko kunu. Mɔgɔ bɛ sa, jɔ i tɔgɔ tɛ sa. Racine brise a tonton bede. Hinɛ bɛ deli la, saya tɛ deli dɔn. Bɛɛ de k'i yɛrɛ dɔn, saya tɛ mɔgɔ to. Diɲɛ tɛ to so Mamudu kaka, bɛɛ b'i ta de kɛ wa an bɛɛ bɛ tanda. Diɲɛ ye fu ye Tarawele sori, Mamu sori nin donna u gasi la. An ko foyi foyi jɔrɔ t'an na, kɔnɔ taga ɲɛ de jɔrɔ banna. Kɔnɔ taga ɲɛ de jɔrɔ banna, kɔnɔ taga ɲɛ de jɔrɔ banna. Nous pouvons ! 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 Kulukɔrɔ, an ka se k'a tengu a la, k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye. Voilà. Ok, komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jaw la cogo min na, an ɲɛ b'a la, Kɔnna brigade ka san 5 taama senfɛ, u sera bitigi dɔ la, u kan ka kule ko Sise, Sise. Vraiment, an fɛ k'a dɔn Sise si ma ka se ka kule Sise, Sise. Bon, sisan kɔni an b'a tengu brigade directeur. Aw ɲɛ bɛ nin min na, n'i y'a ye an bɛɛ ko Sise, Sise, c'est-à-dire mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye, mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ fɔ, anw de bɛ se k'a fɔ. Kabini brigade jɔra san 5 y'a ɲinan ye, a jɔn bɛ ni brigade ka ji minta ye. N'i ko ji, i ko balo. Ko balo. N m'a dɔn n'i y'a faamuya. Hali sɔgɔmada in na, anniversaire fana bɛɛ la, a ka participation b'a la pleinement aussi. Tiɲɛ de don, min an ka kan k'a wale ɲuman dɔn, k'a fo foli banbali la. A jɔlen bɛ brigade ye su ni tile. Ko n'aw mago bɛ ji la, a ye na an fɛ yan. Alimentation de b'a fɛ yan. N m'a dɔn n'i y'a faamuya. An tɛ se k'a fo ka ban. An b'a fɔ ko Ala ka dɔ fara a ka kow kan, a ka jamana dɛmɛ na. Faso den ɲuman de don. Ni brigade ko k'olu tɛ sunɔgɔ, ale fana ko k'olu ka ji minta, ale bɛ jɔ n'o ye. N m'a dɔn n'i y'a faamuya. N'i ko ji, i ko balo yɛrɛ yɛrɛ. Donc a Sise. Vraiment, an bi parce que n'i y'a ye aw sera yan, a bi keleya don maliyɛn tɔw dusu la. Sise bɔra ka min kɛ, u ka se k'a ɲɔgɔn kɛ. Bɛɛ ti nin dɔn nafolo la, an b'a fɔ ko nin de don. Mais ka se k'a bɔ san 5, hali n'a kɛra ji paquet kelen kelen, miliyɔn de don. Fo ka na se mɔgɔ t'a da yɛrɛ dɔn. Vraiment, an b'a fo, an bɛ dugawu k'a ye. A si, a n'a kɛnɛya, a n'a nafolo, Ala k'a di an n'a ma. Misi. Misi, a kan tigɛra fana. Donc, an bɛn'o dun yan quoi. An b'a dun. Allahu akbar. Ok, e ka kan ka fo. Donc, a ka baara ɲuman min kɛ brigade, a tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ. An b'a fɔ ale ni ce, Ala k'a sara. Nafolo bɔra yɔrɔ min, Ala ka nɔɔni caman. Ami. Bon, fɛn dɔ min, an b'o fana fɔ ka fara a kan, a ye baara o baara kɛ, a y'a k'a yɛrɛ ye. A kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ja ta k'a di ɲɛmaa ma, u ka se ka keleya. Parce que nin ye fasoden ɲuman ye de bɛ nin demander. N'i y'a ye i sera ka misi ta k'a di ko brigade ka anniversaire, a b'i ka fasoden ɲuman de kɔ. Vraiment, an bɛ dugawu kɛ a si, a n'a kɛnɛ, Ala k'a di. Jamma fuu kuuruuji 20 ɗo hokkata tour fuu. Rewtene, anniversaire rewtene nde. O hokki buuruuji 100. O wii fuu suuwee e ley maafe. Awa, innde ma, innde ma? Innde Seydou Gindo wiyetee. Seydou Gindo. Ayyo, min mi gorko mawɗo brigade, a yii kam. Mi yiɗi brigade sanne. Awa, min kay ko min brigade anta fe. Yala an ka se, an ɲɛ b'a la, brigade kan ka kule ko Isa Kansai. Ayiwa, Isa Kansai kɔni ye Mopti maire ye, mais n b'a dɔn a nɔnabilaba dɔ bɛ yen, Isa min bɛ yan, o bɛ sɔn ka girin ni Isa Mopti ta ye. An bɛna kuma tengu premier adjoint au maire de kɔnɔna ma, n'ale yɛrɛ ye brigade membre ye, a bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye o kan. Effectivement, Mopti Info 24, n'i y'a ye ko an na brigade bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, ka taama ka bɔ Maison des Jeunes na ka na se fo yan, à peu près kilomètre 1 jate. Donc, ka boulangerie sɛgɛrɛ, ka Isa Kansai tɔgɔ wele, brigade m'o kɛ fu la. Parce que c'est vrai, depuis Isa ye boulangerie jɔ Kɔnna yan, vraiment, Kɔnna ka denmisɛnninw y'a dɔn. Kɛrɛnkɛrɛn, a nana sɔrɔ brigade de surveillance bɛ yan, n'olu bɛ Kɔnna lakana. Donc, a y'a yira a ka gérant mun bɛ yan, n'o ye Njaye ye, k'a fɔ ko a y'a yamaruya su o su, a ka buru kara 20 di brigade denmisɛnninw ma. N'u ye yaalala su fɛ, ni kɔngɔ y'u minɛ, u ka se k'a dun. Donc, vraiment, an bɛ Isa fo. An b'a fɔ a ma, a m'a yira an na k'a ye mun yira Mopti cercle la. A y'a yira k'a fɔ ko, a y'a yira Mopti ka denw na, k'a yira Mopti cercle bɛɛ la k'a fɔ ko ale ye Mopti cercle bɛɛ ka maire de ye. Parce que mun na, a y'a to Mopti ka yan dilan. Brigade surveillance nin, a jɔyɔrɔ ye mun ye Kɔnna, an bɛɛ b'a dɔn. A bɛ ka mun ɲɛ Kɔnna, an b'a dɔn. Donc, ni bɛɛ y'a kɛ a ta ɲɔgɔn ye dɔrɔn, brigade in bɛ taa ɲɛ. Donc, vraiment, brigade denmisɛnninw bɛɛ b'a fo parce que a ka hɛrɛ bɛ bɛɛ kɔnɔ. O dama t'a, an bɛ anniversaire min na i ko sisan, anniversaire in bi, an y'a fɔ a ye, a bɛ Bamako de, mais a y'a yira a ka gérant na, n'o ye Njaye ye, ko a ka 20.000 di brigade ma, u k'a fara u ka organisation kan, ka tila ka buru 200 ta k'a d'u ma, u k'o fana kɛ u ka dumuni ye. Aw bɛ miniti 2 d'an ma, an ka se ka kuma tengu Njaye yɛrɛ la. N b'a dɔn joie min b'a la, a tɛ se ka kuma, mais kumakan laban min b'a bolo ka se k'a lase nin waati in na maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment, merci, n b'aw fo, Musa b'aw fo. A ye ci dɔ bila ne la sɔgɔmada na quoi. Ko a bɛ Moti brigade bɛɛ fo, Moti denmisɛnnin bɛɛ fo. A tɔgɔ la, a ne tɔgɔ la. A ye ne wele, a ko ne ka 20.000 ani buruden 200 di aw ma. Aw ka fara aw ka fête la quoi. Donc, merci. Ne fana b'aw fo, kabini n nana Kɔnna yan, vraiment, n tɛ se ka foyi fɔ Kɔnna ka denmisɛnnin ma. Je vous remercie tous du fond de mon cœur. Merci beaucoup. Ok, merci. Ok, nin waati in na, vraiment, n'an ye nin ye, a bɛ fɛnba jigin an hakili la, a b'an hakili lajigin ko kɔrɔw la, an bɛ don. Ok, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. N'i y'an ye bi, brigade président bi yan, n'o ye Mamani Kebe ye. Jeunesse président fana bi yan, n'o ye Seku Ture ye. Ka fara ne yɛrɛ kan, premier adjoint au maire de la commune de Kɔnna. N'i y'an ye ka marche kɛ bi, ka bɔ Maison des Jeunes na ka na se monument Damien Boiteux na, ka na an ka force de sécurité fana fo. Donc, Damien Boiteux, o bɛ exemple dɔ de yira Kɔnna la. Parce que 2012 kɛlɛ kɔnɔ, kɛlɛ bɛɛ kɛra nin yɔrɔ in de la, Carrefour la yan. Donc, vraiment, Damien Boiteux, n'anw nana yan ka n'an jɔ, o b'an miiri jigin k'a fɔ ko kɛlɛ mun kɛra Kɔnna, ni Kɔnna tɔgɔ taara fan 14, diɲɛ fan 14 bɛɛ la. Donc, la guerre de 2012-2013 à Kɔnna, donc Damien Boiteux jɔlen, o bɛ bɛɛ hakili jigin o la. Donc, o de kama bi ye brigade de surveillance ka anniversaire ye. Kɔnna brigade de surveillance, Kɔnna ka denmisɛnninw ka bɔ ka Kɔnna lakana. Kɔnna n'a lamini, k'a lajɛ pour que tɔɔrɔ kana se yan, zon kana na, mɔgɔ jugu kana na, ɲɔgɔn tɔɲɛ kana kɛ. Bɛn ni kelenya ka sabati. Donc, an ka brigade d'organisation dalen b'o de kan. O de kama an ka devise ye unis nous pouvons. N'an farala ɲɔgɔn kan, an bɛ se. N'an ye ɲɔgɔn minɛ, an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. Donc, vraiment, an kɔni bɛ autorités bɛɛ fo. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Donc, k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko bi anniversaire nin, nin y'an san duurunan de ye. Brigade créera le 26 mars 2016 à Kɔnna. Bi an bɛ 26 mars 2021 na. O b'a yira san 5 an ka brigade y'o de kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ. Depuis an fana ye brigade sigi, diɲɛ don o don ɲɛtaga de b'a la, diɲɛ don o don an bɛ dɛmɛbaa kuraw sɔrɔ. Hali sini an mago bɛ dɛmɛbaaw la. N'an ko dɛmɛbaaw, parce que brigade in sigira, mɔgɔ si tɛ yen mun bɛ sara. Brigade den fɛn fɛn bɛ bɔ, c'est volontairement. O de kama an b'a fɔ an bɛ baara kɛ sans rémunération ni récompense, sara t'a la. Fɛn fɛn bɛ yen, bɛɛ b'a kɛ k'i ka somɔgɔw de lakana, bɛɛ b'a kɛ k'i ka faso de lakana, bɛɛ b'a kɛ k'i ka jamana de lakana. O de kama an b'a fɔ Mopti cercle commune tɔw, Mopti région cercle tɔw ani Mali région tɔw, bɛɛ ka Kɔnna ladege. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Kɔnna denmisɛnninw na bi, aw yɛrɛ ɲɛ b'an ka tenue na, an kan na, an bɔra ka marche kɛ k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko bɛn ni kelenya foyi t'o bɔ. N'an ma bɛn ka ɲɔgɔn minɛ, mɔgɔ si tɛ se ka nin kɛ. Bɛn ni kelenya de bɛ na ni nin ye. Donc an b'a ɲini autorités fɛ, u k'a lajɛ, maire tɔw ani ɲɛmɔgɔ tɔw, u ka nin initier u ka yɔrɔw la pour que vraiment denmisɛnninw ka se ka ɲɔgɔn minɛ. Ni denmisɛnninw ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn, bɛn bɛ na. An bɛ bɛn mun ɲini, a bɛ sɔrɔ, an bɛ sécurité mun ɲini, a bɛ sɔrɔ bɛn ni kelenya de kɔnɔ. Donc an bɛ bɛɛ fo, an bɛ autorités fo, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Donc nin ye an nan'o de kama. Damien Botin, n'i y'a ye Damien Botin y'an kɔfɛ dɔrɔn, o b'a yira an ka kɛlɛ mun kɛra Kɔnna, pour que ka bɛɛ hakili jigin o la, k'a yira k'a fɔ o de kɛra sababu ye fana an y'an ka brigade créer pour que lakana ka se ka na, parce que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kɛlen kɔfɛ, sonyɛli cayara, ɲɔgɔn tɔɲɛli cayara, ɲɔgɔn bugɔli cayara. Donc o de kama an fana wulila ka brigade nin organiser, k'an fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kelenya kɔnɔ, pour que an bɛ se k'an ka jamana lakana cogo min na, an bɛ se k'an ka fini donbaaw dɛmɛ u ka baara la cogo min na, pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ok, sifinnakaw ka ɲɛmaa bɛ an bolo kɔrɔ. Voilà. N'an bɛ président sɔrɔ, yanni an ka sifinnakaw ka ɲɛmaa sɔrɔ, a ka se ka dɔ fɔ an ye. Président bɛ sɔrɔ. Président bi yan, an ka commandant de brigade fana bi yan. Ayiwa. N'o ye an ka gendarmerie ɲɛmɔgɔ ye, n'o ye CB ye. Donc i yɛrɛ ɲɛ b'a la, a yɛrɛ jɔlen filɛ cogo min na. Voilà. An bolo kɔrɔ yan, ayiwa, ale kɔni ye fanga tigilamɔgɔ ye. Brigade bɛ kan ka baara min kɛ, u bɛ kan ka ale de dɛmɛ a ka baara la. Ayiwa, an bɛ Galama tengu a la, kumakan min bɛ ale yɛrɛ fɛ, duwawu kan na k'a lase denmisɛnninw ma. D'accord, k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko anw bɔra yen ka marche kɛ ka n'u fo de. Parce que nin y'an san 5 de ye. San o san, an bɛ bɔ maison des jeunes na, an bɛ na fo gendarmerie da la, ka na foli bila CB n'a ka baarakɛlaw la, k'a yir'u la k'a fɔ brigade bi yan u ka dɛmɛli de kama. Brigade bi yan pour que ka faso lakana, olu yɛrɛ bi yan pour que ka faso lakana. Anw bi yan pour que ka Kɔnnaka denw fara ɲɔgɔn kan, u ka ɲɔgɔn minɛ, tɔɲɛli kana kɛ, si kana si tɔɲɛ. Donc olu yɛrɛ fana bi yan ka Kɔnnaka denw lakana. Donc ni an ko o ye tiɲɛ ye dɔrɔn, an tɛ se k'an ka brigade fête anniversaire kɛ ka sɔrɔ an ma se u ma k'u fo. O de y'an nakun ye. Donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ CB fana fo a ka baara la. Depuis a nana, n'an jɛlen bɛ baara la, tɔɔrɔ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ok, an fana bɛ fara o kan ka CB fo. Ɲɛmaa fana bɛɛ tɛ nin dɔn, ɲɛmaa min bɛ denmisɛnninw y'u ka baara la k'u encourager. Vraiment CB, an b'a fo, an bɛ dugawu k'a ye, si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman, Ala k'a di an n'a ma. Ka denmisɛnninw fo, foli banbali. N'i y'a ye an jɔra yan nɔ bi, monsieur le maire y'a kuma bɛɛ fɔ, n tɛna se ka foyi fɔ n'a ma a fɔ. Hakililajigi de don. Waati min tun nana, gɛlɛya nana jamana kɔnɔ, Kɔnna yan précisément, mɔgɔ fɔlɔ min binna Mali ye, Kɔnna commune ye. Donc an tɛ se ka na n'an ma na o wale ɲuman dɔn ka taasibila kɛ a tigilamɔgɔ ye, n'o ye Damien Bote ye, ka n'an jɔ yan, ka na CB fɛ yan. Sira n'i y'a ye an taara CB fɛ yen bi, a diyara. Parce que ni sigi diyara de, mɔgɔw bɛ kun de la lakana sira kan, u bɛnnen bɛ sigi de la. Kabini a nana yan, an m'a ka tɔɔrɔ ye. J'espère k'a fana m'an ka tɔɔrɔ ye. Donc an bɛnnen de don k'a jira diɲɛ bɛɛ la k'an n'an ka faamaw bɛnnen don, an n'an ka faamaw, an bɛ ɲɔgɔn bolo su ni tile. O de jiratɔla filɛ nin ye diɲɛ mɔgɔw bɛɛ la. Donc vraiment je félicite la jeunesse et n b'a fɔ CB fana ye k'a ni ce sigi la. Donc Ala ka dɔ fara a kan fo sisan, Ala ka lakana sabati, ka si caman di an n'a ma. Ya Rabi ya Alahu, bɛn sira Ala k'o ɲɛ. Merci. Aw ni ɲankuma. Ayiwa, aw ka denmisɛnkulu, an ye min jateminɛ, kulu ɲuman don. Aw ka objectif ka ɲi. Aw bɛ yan ka commune dɛmɛ, ka lakana mɔgɔw, k'olu dɛmɛ kunnafoni kow bɛɛ lajɛlen na. A y'an bonya, an ka bonya, an y'a dɔn aw ka bonya b'an yɔrɔ. Hali bi an bɛ aw encourager, aw ka continuer aw ka sira in kan. Aw ka baara, hali bi bɛn min bɛ yen, dɔ ka fara bɛn kan. Hali bi bɛn min bɛ yen, dɔ ka fara bɛn kan. Aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni autorités bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Hali bi baaraɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o ka jidi, o ka jidi, o ka sabati. O ka jidi, o ka sabati, Kɔnnakaw k'a nafa ye. Par delà, Mɔptikaw bɛɛ lajɛlen k'a nafa ye. Donc bɛn de bɛ nin kɛ. Ni bɛn tɛ yen, an tɛ ɲɔgɔn dalajɛ tan k'an bɛna foli bila ɲɔgɔn na. Aw ka anniversaire don, aw bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ anw ma k'a kɛnɛ kan. Ɔ, n'a y'a kanu ko fo anw ka y'a kɛnɛ kan, an fana an bɛ y'a kɛnɛ kan. An b'aw ka wele jaabi ni jaabi ko ɲuman ye. An b'aw ka wele jaabi Bari sabu anw de kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Anw tɛ se ka baara ɲɛnama foyi kɛ ni aw ka nɔ t'a la. Sécurité, n'i y'a mɛn sécurité, renseignement de don, kunnafonidi de don. N'an tɛ kunnafoni sɔrɔ, an tɛ renseignement ɲɛnama sɔrɔ, baara tɛ se ka kɛ ka ɲɛ. Donc baara foyi, sécurité baara si tɛ se ka taa kunnafoni kɔ. Kunnafoni dibaa ye jɔn ye? A bɛ sɔrɔ population de la, a bɛ sɔrɔ aw de fɛ. Aw de bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni saniman ye. Kunnafoni saniman, o de ko don. A ka da la, an bɛ yan jamana ka basigi de kama. Kɔnna ka basigi kama, Mɔpti ka basigi kama, jamana ka basigi kama. An bɛ baara o baara kɛ, an b'a kɛ n'o hakilina de ye. A ka kɛ bɛn kɔnɔ, ɲɔgɔn bonya kɔnɔ, sutura kɔnɔ. Donc hali bi n ye min ye aw ka baara la, hali bi aw bɛ sariya kɔnɔ, aw ma bɔ sariya kɔnɔ. I komi anw bɛ yan sariya ko de kama. N'an y'a ye k'a fɔ min b'a fɛ ka bɔ sariya kɔnɔ, an ka rôle fana ka conseil di. A bɛɛ tɛ réprimeli ye, an bɛ bilasirali fana kɛ, o bɛɛ y'an ka baara dɔ ye. N'an ye min jɛngɛtɔ ye, an b'o tigi wele, an bɛ sira yira o la. Sariya bɛ min fɔ, texte de loi bɛ min fɔ, an b'o ɲɛf'u ɲɛna. J'espère que jusqu'à présent an bɛ ka taa o taabolo de la. Donc o ye sira ɲuman ye. Hali bi Ala k'o jidi, Ala ka faamu ɲuman d'an ma, Ala ka faamu ɲuman d'an ma, Ala k'an kisi an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma, k'an kisi danfɛn ka tɔɔrɔko bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka Kɔnna basigi, ka Mɔpti basigi, ka jama. K'a jira la k'a fɔ a ko Mopti, Ok, hali bi an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na, an bɛ waati in kɔnɔ, hukumu kɔnɔna na, komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jama dɔw b'a kɛ na, an ni aw dɔw kun kɔnɔ kosɛbɛ. Ok. Salamu aleykum, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. N y'a fɔ a ye cogo min na dɔrɔn, aw ɲɛ b'a la bi an ka 5e anniversaire ye, n'o ye Kɔnna denmisɛnninw ka organisation, n'o ye brigade de surveillance de Kɔnna ye. Ni Mali bɛɛ b'a dɔn, Mopti région, Mali ka taa Afrique, diɲɛ fan 14 bɛɛ, Kɔnna tɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ. Bon, an y'a jateminɛ fɔlɔ, an bɔra Damien Boiteux yɔrɔ la. Donc an filɛ gendarmerie kuru de kɔfɛ sisan. An ɲɛ bɛ photo mun na nin, an ka gouverneur kura mun nana sisan, n'o b'a fɔ a ma colonel major Abasi Danbele. Nin ye a ka photo ye. Mun y'an na n'o ye yan? Parce que n'i y'a lajɛ, hali premier ministre nana don min, an kun ye banderole dɔ dilan k'a sɛbɛn a la: Et la jeunesse de Konna se rappelle très bien du colonel major Abasi Danbele. Kɔnna jeunesse m'o fɔ fu, an m'o kɛ fu. Parce que kɛlɛ waati, gouverneur kura a kun bɛ yan. A kun bɛ kɛlɛ kɔnɔ, marifa kun b'a bolo, a kun bɛ taa ka segin la yan. An y'a ye va-et-vient na yan. An bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ de kɛra sɔrɔdasi laban ye, Mali sɔrɔdasi laban ka bɔ Kɔnna yan. Ale yɛrɛ kun bɛ kuma ni sɔrɔdasiw ye, u k'u jɔ, k'u hakili sigi. Donc o don an y'a ye o baara la Kɔnna yan. N'a fɔra ko ale de kɛra gouverneur, Mopti région gouverneur ye, an b'a fɔ o de la diɲɛlatigɛ la, fɛn bɛɛ mana latigɛ Ala fɛ, a bɛ kɛ. O de kama an b'a fɔ toujours tout dépend de Dieu. Donc n'a latigɛra k'a fɔ ale kun bɛ Kɔnna, ale ye Kɔnna kɛlɛ kɛ, ale ye Kɔnna ka denw défend, ale ye jɔyɔrɔ fa Kɔnna, Mali ye Kɔnna yan. Ni Mali fana y'a ta bi ka kɛ Mopti région gouverneur ye, a ka kan an Kɔnna ka denw an k'a fo. Mais ale de fɔlɔ y'o yira an na, parce que aw ɲɛ bɛ drapeau, banderole mun na, ale de y'a bila ka na fɔlɔ a na kura waati, k'a yira k'a fɔ ko il est de cœur avec la population de Kɔnna, k'a fɔ ko a bɛ sanbɛ sanbɛ lase Kɔnna ka den bɛɛ ma. A nalen fana yan, a y'a yira kɛnɛ kan, premier ministre ni ministre 11 bɛɛ ɲɛna, k'a fɔ ko il est de cœur avec Kɔnna. Kɔnna mago bɛ fɛn fɛn la, a y'a bɛɛ fɔ kɛnɛ kan. Donc ni an Kɔnna ka denw fana bɔra bi anniversaire la, anniversaire mun Kɔnna ka denw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, an mɔgɔ 486, anw de y'an fara ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ di, sara t'an ɲɛ, ni rémunération ni récompense, sans récompense, k'an jɔ dɔrɔn ka bɔ k'an bangebaaw lakɔlɔsi. Donc n'an fana bɔr'o la, an tɛ se ka bɔ ka sɔrɔ ka taa so, an mana an jɔ a ka photo ɲɛkɔrɔ ka ale fana remercier a ka baara kɔrɔ kɛlenw na depuis 2012 Kɔnna yan ka na se fo bi, a bɛ baara mun na yan. Donc vraiment an kɔni b'a fɔ Motikaw ye, an ka gouverneur nin, Kɔnna kɔni b'a nɔfɛ 100%. An n'a bɛ baara kɛ su ni tile, wa an bɛ dugawu k'a ye su ni tile, an ka misiriw. yir'u la fan bɛɛ, parce que a y'a yira k'a bɛ Kɔnna fɛ, Kɔnnakadenw b'a fɛ, brigade denw bɛɛ b'a fɛ. Unis, nous pouvons. Unis, nous pouvons. N'an farala ɲɔgɔn kan, foyi tɛ an tɛ se mun kɔrɔ. N'an farala ɲɔgɔn kan, an mago bɛ bɛn mun na, a bɛ na Mali la. Ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, sécurité tɛ se ka sɔrɔ yen. Donc n b'a ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ gouverneur tɔgɔ la, bɛɛ k'i jija an ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ Kɔnnakadenw ye ɲɔgɔn minɛ cogo min na. Kɔnna cercle, Kɔnna commune tɔ, bɛɛ k'i jija ka Kɔnna ta imiter. Denmisɛnninw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ de ka sɔrɔ ka nin kɛ. Nin tɛ se ka kɛ ni bɛn tɛ yen. Donc maintenant an b'a yira Mopti cercle la, Mopti région na, gouverneur tɔgɔ la, bɛɛ k'i jija ka nin ɲɔgɔnna initier pour que bɛn ni kelenya bɛ se ka na. Bɛn ni kelenya tɛ na ni sécurité tɛ na ni bɛn ni kelenya tɛ yen. Donc an bɛ bɛɛ fo, an bɛ bɛɛ waleɲuman dɔn. An ka président fana bi yan. An tɛ se k'i labila n'an ma ɲininkali tɛnku i la, parce que i da sera gouverneur kura ma. A ye baaraw kɛ yanni a ka kɛ gouverneur ye. A nalen fana, an y'a ye taasiraw b'a kɔnɔ. Welewelekan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin gouverneur yɛrɛ ma? Parce que nin waati in na, an b'a bisigi k'a fɔ a ɲɛ b'an na en direct. Bon, an kɔni welewele laban min bɛ ne bolo en tant que premier adjoint au maire de la commune de Kɔnna, an b'a fɔ gouverneur ye, an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la, a ye baara kɔrɔ mun kɛ, an ma ɲina, o ye kelen ye. An b'a fo o la. A filanan ye mun ye? A nana, a ka lamɛnni kɛ. N'a ye lamɛnni fana kɛ, a ka baara kɛ. Donc mɔgɔw bɛ mun fɔ a ye, a k'a bɛɛ lamɛn ka analyser fɔlɔ yanni a ka baara kɛ. Parce que faama, fanga bɛɛ, n'i y'a ye a bɛ fili, a sigiɲɔgɔnw minnu bɛ sigi a gɛrɛfɛ, a nɔfɛmɔgɔw, olu de b'a fili. Donc an hakili la gouverneur ye maa min ye, an kɔni b'a dɔn Kɔnna yan cogo min na, a n'a ka mɔgɔw kun bɛ baara kɛ yan cogo min na, a kun b'u nɔfɛ cogo min na. Bon, n kɔni b'a fɔ a ye, hali jija, a k'a jija o position kelen na, a kana falen dɛ. A kun bɛ Kɔnna cogo min na, a ka to ten. N'a tora ten dɔrɔn, n'Ala sɔnna, a bɛ Moti région in minɛ ka ɲɛ. A mago bɛ sécurité mun na fana, o bɛ na. A mago bɛ bɛn ni kelenya fana na, o bɛ na. N'a kɔni ma falen, donc an b'a ɲini Ala fɛ, a kana falen, a ka to a kɛcogo kɔrɔ la. An b'a dɔn n'o de ye, a ka to n'o de ye. An ka président bi yan, n'o ye brigade ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye, n bɛ kuma d'a ma, mun b'ale fana fɛ ka fɔ Mopti région ye, ka fɔ gouverneur ye, ka fɔ mɔgɔ tɔw ye. Voilà, merci beaucoup. Ok, an b'a daminɛ, a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye fɔlɔ. Ne tɔgɔ ye Mamani Kebe. Ne de ye brigade de surveillance président ye. Donc, kuma na, se ne tɛ kuma fulakan na. A fɔ, a fɔ. Y a pas de problème. Min bɛ i diya fɔ. Ko mbiyan Konnonkooɓe tan, tinneɗen faa jooni nanngindiren. Eɗen anndi sababu ko waɗi so joƴƴinen brigade o. Eɗen anndi ko nafaka ko brigade o yettini ngeyndo o du. Eɗen anndi ko yettini commune o du. Eɗen anndi ko yettini cercle o. Eɗen anndi ko yettini région o du. Sabi wuyɓe an iwa faa tatteyi goɗɗi, eɓe nodda eɗen nannga ɓe ga. An hoye wonno en jottini ɓe nafaka muɗum. Ɗum ne tinneɗen faa jooni. E iwi to Daniel Bote to. Ñande Daniel Bote liɓetee nde, nden mo Carrefour ga ngonmi. Carrefour ga ngonmi. Min ngari, ono, sordaasi en camɓe ɓe, ɓe mbii min ngara min ndesa ɓe. Ley resugol mum woni ko avion wari, eɓe ley avion so ɓe pelli ɓe. Ley mum ñande nde Allah anndi no min iwri Carrefour ga. Fuu ɗum waɗi yeesa nga ley Carrefour ga. Min mbitti, min keɓi, min njalti, min kooti cuuɗi. Alhamdulillahi, ley mum haɓo ka waɗi, camɓe ɓe saami, caggal muɗum Konna naati e tiɗalla faa yawti kaddi. Parce que wuka heewi, wargol ko heewi, bandiyaaku heewi ley ngeyndo. Kañum e sottugol dorooji. Donc ley mum ngeyndo immi waɗi révolution, min nangindiri. Comité o joƴƴina. Alhamdulillah, gila comité o joƴƴina du, ɗum ka fu timmi. E kanko gouverneur garɗo o, miɗen mbiyamo kanko du, bisimilla makko. Miɗen miila kanko ɓuri, aywa, fay so minen min Konnonkooɓe noon, kanko du won ko anndi e Konna. Ɗum ne o tinno, honno o anndiri Konna ni, o tinno e Konna, o waɗana hakkille Konna. Ɗum ko mbiyanmoomi. Allah tamtin laamu makko. Amiin, amiin. Allah hokku en ndeenaagu e njubbalaaku. Grâce à son cerveau électrique, a réalisé un canal d'environ de 8 kilomètres, un centre de mobilisation en fin de Tamasheq, quatre puits modernes, deux forages à pompe, un bâtiment de santé à Tchantcham, un magasin de stockage de produits et une coopérative artisanale. 2018, 26 mars 2019, 26 mars 2020, 26 mars 2021. Donc, brigade Konna hiɓɓini duuɓi 5, ñalawma gooto ɓe njoppay, jamma gooto ɓe njoppay. Donc, e ley muɗum, mi wara mi waɗna on présenté programme. D'abord, e ley programme hono mo jogiiɗen o, bisimilla, chef de village ana haani hokkude mot de bienvenue muɗum, ko watta bisimilla jama o. E caggal tingol chef de village, nden no monsieur le maire, kañum du wonɗo, kañum du waran dañan ko waɗi e ley discours makko. Après, président brigade wonɗo Mahaman Kebe. Caggal Mahaman Kebe, Laaji Gasma wonɗo, kanko woni commissaire au compte brigade o. Commissaire au compte, maanaa hono dépense ŋaaji ko waɗa, kaalis o naatugol mum e yaltugol mum, fuu juuɗe makko woni. Nden no, so ɗum tiɗi kasen, monsieur le maire Yaya Traoré, kanko du o jokka caggal muɗum. Ensuite, on a monsieur Youssouf Nadio, conseil communal Konna, e mbiya mo papa. Nden no kanko du o jokka heen. Après, e kafo wonɗo kañum du na haani waɗde intervention muɗum. So kafo tilike e gorko mawɗo meɗen, e Cakum, hitaande fuu o woowi hawrude e brigade o, won haalaaji makko barkiniiɗi ɗi mo haalata. Nden noon, so en tini ɗum, Issa Ba, président Delta Force. Après Issa Ba, eɗen jogii ɗo e président conseil communal des jeunes, Sékou Touré. Nden noon, on njii ko ngaɗmi cité ko ana heewi. Nden noon, oɗon anndi du futuro du. Aleykum salatu jama. En ñalle jam, Alla en keɓa waalde e jam. Miɗen jowta konnankooɓe e ɓadaale mum fuu. Wonaa debbo, wonaa suka, wonaa mawɗo. Neɗɗo fuu mo koyngal mum yottinii ga, miɗen jowta jowtaango kertiniiɗo e dow yamiroore Amiiru Konna. O wi'i omo jowta, omo barkina, omo yamira on du. Faa jooni tinne, ndaaren, kawren. Kawral gonɗo ka o e Joomiraaɗo naɓi ɗum yeeso. Yimɓe men, sukaaɓe men wonɓe sella, eɓe njiɗi, eɓe jokki en. Ndeno brigade Konna o waɗaama créé warde jooni, hikka woni duuɓi makko 5. En kaɓay, en njeɗɗondiray. Faa jooni du ana ndaarda e meɗen. Alla won kawral e meɗen. Alla won kawral e ngenndi ndi. Sukaaɓe ngenndi, Alla won barke e maɓɓe. Enen mawɓe wonɓe ga ɓe du, tinnen jokken ɓe, nanen ɓe, nanen ɓe, jokken ɓe, mbaajoɗen ɓe. Huunde fuu ko gasata, pati sukaaɓe ngatta hen koyɗe mum. Ko ana gasa ɗum so ɓe tindini, enen mawɓe imme paaɓeɗen ɓe. Kolle hikka ko Alla holle mo wuuri. Miɗo jowta, miɗo barkina jamaare nde fuu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Aywa, assalamu aleykum, konnankooɓe. Mi jowti kala tawaaɗo ɗo iwɗo suudu mum so yetti ga jam. Mi jowta amiiri ngenndi, mi jowta almaami ngenndi, mi jowta conseiller amiiri e conseiller maire. Caayiiɓe ngenndi fuu mi jowti ɗum. Kikiiɗa ko e moƴƴere mawɗo rentini en ɗo. So ƴeewi batu meɗen kikiiɗa ko dun, e hono muɗum batu ana fanɗi. Sababu muɗum ndu, e dow sababu noddaangu meɗen o, dow ko noddirɗen, sababu ɓe noddirɗen ɓe ana mawni e ngenndi senne. Ɗum waɗi sababu so ɓee ga yimɓe fuu ndenti ga hannde. Donc, brigade Konna o, vraiment no Baba Nadio wiiri ni, o jooɗi 2016, warde hannde 2021, duuɓi 5, ñalawma gooto ñakay. Donc vraiment meɗen jowta brigade o dow innde mairie Konna fuu, dow innde maire commune Konna Ousmane Kampo di Naba, e dow innde bureau communal, dow innde conseiller ɓe fuu. Golle ko brigade o wondi ko, ngenndi kay yiiri gite mum nanay. Brigade o ilo dari warde hannde. En mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. Commune Konna o fuu sulti. Commune ŋaaji fuu ɓaɗaaɗi e meɗen fuu sulti. Hannde e ley insécurité ngonɗen. Mais so partenaire en ngari, en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina, Allah e brigade, Allah e caayiiɓe ngenndi, e duwawu gonɗo dow ngenndi o, kulleeji meɗen fuu ana wondi waɗde normalement. honno wowno waɗirde ni. Donc vraiment miɗen mbelti e ɗum senne senne. Parce que insécurité hannde o, jooɗaade e nokku mum jaati yaafa. Wona haala gollude e nokku muɗum. Donc miɗen njetta brigade o senne senne. Miɗen mbiya ɓe faa jooni ɓe tinno. Ɓe tinno ɓe annda. Wona commune Kono tan woni caggal maɓɓe de. E région Mopti o fuu ɓe ngondi daasude. Mali fuu ɓe ngondi daasude. Mali fuu hannde ana yiɗi waɗde ko brigade Kono wondi waɗde ko. Atelier fuu mo min njehi Mopti e nokkuuji goɗɗi, eɓe mbiya ƴeewee sukaaɓe konnankooɓe, ƴeewee jeunesse Konna, ƴeewee brigade Konna, hono no ɓe nanngindiri ni, no huunde maɓɓe nde wondi yaarde yeeso, dewral ko woni hakkunde maɓɓe ko, kamɓe kam a hanni e jaaci hono Konna waɗi so waɗi o ga. Donc ɗum wona fay huunde so wona enen sukaaɓe mawɓe, enen dokkindiri juuɗe, enen mawɓe, enen jaɓini sukaaɓe golla golle o. Naafikaaku wala heen, cuucu wala heen. Kala annduɗo tan, faa gasa o gooto fuu ɗum jokki. Donc jooni kay ko ɓe ndartata, tinna ɗen mballen ɓe kamɓe du yalla ɓe ngaɗa hono ko men ko. Donc so neɗɗo wii tinna ɗan mballa ɗum yalla ana waɗa hono ko maa ko. So ceinture gooto kaɓɓuɗa, aɗa haani waɗde ceinture ɗiɗi. En mbiya alhamdulillahi, hannde miɗa barkina konnankooɓe meɗen wonɓe caggal. Walde meɗen mawɗo dental suudu baaba Konna. Ɓii konnanke to tawa aduna Allah o fof ana renti e walde gooto o. Iwde États-Unis yottaade Daa Kemare. To ɓii konnanke woni fuu ana wondi e dental suudu baaba Konna. Eɓe ngondi ɗum ko ɓe mbaawi fuu eɓe mballa brigade o. So on ƴeewi e wakkati mo ngonɗen hannde o, brigade anniversaire muɗum, vraiment dépense muji ana mawni. Mais jonno, e ngenndi ndi e caggal ngenndi gooto fuu darike to woodi. Donc vraiment sakiraaɓe, faa jooni min kay mawɓe e almaami en, almuujini en, moodibaaɓe, tinno du'o. Beeta Allah pinɗo fuu sabe brigade o, c'est vrai, sukaaɓe ana tinni de, mais anndon duwaawu o dun ko woni dow ngenndi e duwaawu ko ngonɗen waɗde ko, ana ɓeyda huunde yaade yeeso. A tawa yoga wujja en njiyata ɗum, mais en nannga heen ɗo yeeso. Duwaawu waddata ɗum de, fati mawɓe en njegita beeta Allah pinɗo fuu ɓe duwo. Ɗum ne Allah faabu e Allah wallu en. Brigade o Allah naɓa ɗum yeeso. Sukaaɓe onon du tinnoɗon. Minen hooraaɓe meɗen caggal mooɗon ɗo so Allah jaɓi. Ko haani waɗeede fuu meɗen dari jamma e ñalawma. Ɗum ne Allah faabu Allah wallu. Onon e ciyaabu. Merci beaucoup. Monsieur le maire. Kala mo ko haalaaji ɗi o haali ɗi fof, haalaaji ɗi ana pocci, ana fammini, ana darti. Faa gooto fof ana waawi jantaade. Donc duwaawu ko o duwi ko ɗum Allah jaabani. Nden noon en ngaɗan continue faa jooni. Ley o wakkati en noddan neɗɗo meɗen caayiiɗo, neɗɗo meɗen mbaawɗo marde huunde fuu ko woni jeunesse Konna, huunde fuu ko woni suka jokolle Konna, mbaawɗo nanngude ɗum vraiment juuɗe ɗiɗi e ley 2016 warde 2026. 2021. E 2021 plutôt, en ni njaa yeeso na caggal. Yeeso. Iwde 2016 yaade 2021. Meɗen jamma e ñalawma Mahamman Kebe, ɓe mbaawi hellande mo faa ton. Assalamu aleykum, salatul jama. E ñalle e jam, en kewi hirde e jam. Batu men hannde o batu jam no. Sababu e anniversaire brigade Konna. Iwde 2016 warde 2021. Brigade o hiɓɓini duuɓi 5. Eɗen ñaaga Allah o holla hono mum faa heewa. Mbeɗa jowta kala noddaaɗo mo koyɗe mum yettini ɗum ga. Worɓe mum e rewɓe mum, suka mum e mawɗo muɗum. Mbeɗa jowta almaama en Konna e almuujina en Konna fuu. Mbeɗa jowta maire Konna e conseil muɗum. Mbeɗa jowta groupe gendarmerie CB e groupe muɗum. Mbeɗa jowta capitaine Kan kañum e groupe muɗum. Mbeɗa jowta kala mo koyɗe mum yettini ɗum ga fuu. Kala anniiɗo warde, mo heɓa e warde, o juura haɗi ɗum warde fuu, mbeɗa jowta ɗum. Mbeɗa wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sakiraaɓe men konnankooɓe, brigade o, brigade Konna no. Anndon du o yaata sina enen ya haɓɓo, hummunoo mo. Sina kumen ɗen mo. Onon mawɓe anndon, ɓiɓɓe mon, taaniraaɓe mooɗon, miñiraaɓe mooɗon. Ɗum woni gollooɓe brigade o. Onon mawɓe du, oɗon darni ɗum sanne e hakkillaaji lobbi. Ɗum ne, si na ndokkidiren juuɗe, so ɗum yaha yeeso. Ɗum ne min ndaarda on. Kala anndiiɗo ɓinngel mon yaltunoo, so yetti, so wottunoo yaltude, tinno haalde e ɓinngel muuɗum, wirfo o warti. Anndon sukaaɓe ko ŋabbata e muuɗum fanɗiti, fanɗiti. Ɓe tinni ɗum kasen, e bonandaaji fuɗɗi ley ngeendi o. Aywa, bonande ne waawa no ngeendi o worri hannde ni. Bonande waawa waɗde ley heen tawi walaa anndanɗo. Ɗum so en cuuri bonɓe meeɗen, anndon enen de ɓe bonnanta de. Kala jiiɗo bonnoowo, par suuɗa, noddon min, kaalnon min. So ñalawma noon, so jamma noon, min ngaɗi, minen lanndini immande joomum so Allah jaɓi. Hono ko brigade o fuɗɗiri ko, ana heddi. Min njiɗaa cottoowo doro ga, min njiɗaa gujjo ga, min njiɗaa bonde tagu ley ngeendi o. Kala mo min njii muuɗum fuu, hono haɓ muuɗum on, ɓe ana heddi amin. Ɗum ne, miɗo ndaarda jamaa o du, kala jiiɗo tawi anndal no amin walaa heen, par suuɗa min. Miɗo jowta e Konna fuu, miɗo wiya on fuu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allah holle en ma wuuri. Caggal haala, miɗo wiya, اللهم اجعل ما نصنع موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما نصنع مخالفا لما تشاء، وما نحن حتى نصنع خلاف ما الله يشاء، ولو جاهد العبد وسعى ما كان إلا ما اتسع. فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. السلام. Min njowti kala omɗo koyɗe mum so yetti e boowal ngal. Vraiment weli min sanne, min njowti on, onon e Tiyaabu. Bon, maire ɓe kaali, chef de village ɓe kaali, fuu haalaama. Jooni kay minen ko min njogi ko min kaala tan, min woni commissaire aux comptes. Warama haalna on hono foti le caisse. Donc, fadam haalde ko woni le caisse o, tina mi jowta kala ngattuɗo e mbuuɗu mum le o anniversaire o. Vraiment, minen jowti ɗum sanne sanne. Gonɗo e ga mo walaa ga fof. Minen jowti docteur en ɓe, e maître e tout le monde. Fay gooto a waawaa noddude jamaare nde fof e innde muɗum. Min jowti jamaare nde fof. Neɗɗo fof omɗo koyɗe mum so yettike e boowal men ngal. Vraiment, min jowti on, min landi jam moɗon. Bon, ko min ngarta haalde o jooni ni, ko woni le caisse brigade Konna. E ngon le caisse o 970 600. 970 620. On le caisse brigade. Donc, et puis, fa min kaalno on consommation on le kabar brigade o. Chaque mois, brigade o dépense 300 000. Chaque mois, lewru fuu, brigade o ñaama 300 000. Kalo, kalo. Brigade bi 300 000 de dun chaque mois. O de an calculé. Donc vraiment, minen jowta ngenndi fuu. Parce que so a yii brigade o yetti faa o nokku o, duuɓi 5, faa jooni eɗen ngoni eɗen golla. Onon ngenndi jaɓi. Kañum e yimɓe ngoni extérieur ɓe, vraiment min jowti on fuu. Ok, salamu aleykum, merci, on est Tiyaabu. Laaji Kodipo, kanko woni kokkuɗo en compte banngal situation caisse o. Sabi jamaa o yiyan tan kaalisi ana naata, ana naata, ana naata tan, ɓe anndaa ana yalta. Oho, ɓe mbiyan kaalisi fuu ko. Assalamu aleykum. Kiire jam, Allah walni e jam. Vraiment, kiikiiɗe hannde e ñalawma hannde o fuu, eɗen ngondi e seyo sanne. Kawrital jamaa o holliti haaju mum ana woni e ndeenaagu ngenndi. Kala mo koyɗe mum yettini ɗo, vraiment, min kam miɗo yetti joomum, miɗo welti e joomum du faa sanne. Hono haala ngoota président haali naane, ɗum kam ne waɗande hakkille. A ñiiwa keeñana, waƴat hannde ka ŋarɗa leeɓa. Brigade o waɗi batte, sabi yimɓe heewɓe muuyi laataade mo. Nden noon walaa ko waɗi ɗum, sina tawee sukaaɓe fuu ana ngaddida, ana ittida. Nden noon hano ko sukaaɓe ɓuyti yaltude ko, saaraaɓe rewɓe wonga, saaraaɓe worɓe wonga, mawniraaɓe wonga. Homo fuu tinno wiya sukaaɓe acce yalta. yimɓe jogiiɓe hono dental yimɓe jogii hono ko wiyetee semmbe mawɗo. So yimɓe ndenta ngalaa semmbe de, brigade o, o ɓeyda semmbe o, sukaaɓe njarroɗon. Pati ƴeewee huunde fuu sinaa ƴeewon on ndeenooɓe saaraaɓe mon e sakiraaɓe mon njaltira saabi ɗum. So ɓooyoy fuu, nden damngal keɓangal tawetee eɗe njaara yeeso. Nden noon mi barkini brigade o, Alla junnu brigade o balɗe. Torra fuu ko kulɗen ley hen, Laamɗo faddu. Moƴƴere fuu ko njiɗanɗen ngeenndi ndi, Laamɗo hokku. Kamɓe brigade en ɓe, Alla hokku ɓe cellal e njumbalu e ley golle maɓɓe o. Laamɗo reena ɓe dow e ley fuu. Laamɗo falu heedede hakkunde maɓɓe e bonɗo fuu. Nden noon kala bonɗo biiɗo faa bonna ɗum, Laamɗo hollu en ɓe, ɓe nannga ɗum, joomum en njoppana e ngeenndi meɗen ndi dow jam e cellal. Nden noon en mbiyan ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin Traoré, Orange Money. D'accord. Jooni en ngaran nodde e Kapo. Nden noon debbo ɗum meɗen wonɗo. Aywa. Aɗa anndi. Ku alsilaame Allah. Worɓe men e ɓiɓɓe amen e sakiraaɓe amen e taaniraaɓe amen. Minen rewɓe Konna e dow Kafo, miɗen jowta Konna fuu e ɓaɗaali mum 28, commune men saare 28. Tawaaɗo ga mo tawaaka ga fuu miɗen barkina ɗum. Nden no minen min mbaawaa fay huunde so wanaa jowtude sukaaɓe ɓe. Sabi sukaaɓe ɓe kuncii hoore amen. So a yii suka gasii fuu, galle gasi. So galle gasay, ɓiɗɗo waawaa gasude sella fey. Nden no sukaaɓe ɓe, enen kaani wallude ɓe. Minen rewɓe ɓe, minen caggal mum faa ñande nde Allah muuyi. Nden no ko ngaɗɗon ko weli amen, teddi amen, jawdi amen ana reeni, sukaaɓe amen ana reeni, galleeji amen ana reeni. Nden no minen barkina kala garɗo ga, gorko e debbo, suka e mawɗo, fuu min barkini ɗum, min jowti ɗum. Alla en keɓu yiide hono mum kasen duuɓi 5, wanaa balɗe 5, wanaa balɗe 3. Nden no Allah barkini brigade Konna o. Allah naɓu brigade Konna o yeeso. Kala gonɗo heen, Allah faabo ɗum. Jawdi mum e semmbe mum fuu, Allah faabo on. Jaadi, sukaaɓe ɓe ngondi. So a nani haɓo jaadi fuu, ɗum woni haɓo jaadi. Immotooɗo hejjere hokka yonki mum e ley commune mum, faa reenaagu waɗa. Ɗum e jaadi jaati. Allah yoɓiri on fuu aljenne e Firdawsi. So wanaa Seydou Kampo e Papa Naajo. Anniversaire o anniversaire. Très bien. Ani kɛnɛ kɔnɔ. Oui. Hali mun tɛ a n'a ka avis di, a bɛna a ka déclaration kɛ, a b'a fɔ nin bɛ tan, nin bɛ tan. Très bien. N'o y'an ka cɛkɔrɔba ye, Jagun Turuko, Jagun Turuko. Ok. Ale ka dɔn ka jɔ ni bɛɛ ta ye. Assalamu aleykum. En ñallu e jam, Allah hokku en barke. Allah reenu en, reena en. Ngenndi men ndi, Allah waɗi barke. Ɗum waɗi so ɗum wiya Konna. Konna walaa kolo puɗɗa wallondire. Ɗum woni ngenndi, yiɗi ngenndi dow. Kinne, Konna men lobbo mo Allah moƴƴini o. A kocciiɗo e Konna no, wonde Konna de. Allah naatu hakkunde men e neɗɗo bonɗo. Ko joomum laati fuu, Allah ɓuri ɗum semmbe. Allah naatu hakkunde men bonɗo fuu aduna. Ko heɓa e mawɓe men ɓe ɗo, wata Allah yottina en. Onon brigade ɓe ko ɓuri funtinde, tinnon ndewro. Tinnon ndewro. So on njii huunde, ko adita e hakkunde mon, nguddondiro. Ila goɗɗo naata e to wona. Huunde fof ko njiiɗaa no moƴƴi. Ɓiɓɓe Aadama ngotto ɓe njiɗaa yiide ko moƴƴi yitere maɓɓe. Na ɓe bonnu. Wata Allah bonnu hakkunde. Allah hollu en mawuuji. Allah denɗo ley hitaande ɗaɓɓiiɗo. Allah reenu en ko warta toon. Allah hollu en mawuuji. Allah reenu sukaaɓe men. Ɓii Konna ɗo woni fof. Walaa goɗɗo gaa, walaa goɗɗo joolaa, miɗen jowta ɗum, miɗen duwanoo ɗum. Allah hokku ɗum sabu hoore mum. Allah haybu en faa gasa. Allah woni kaybo. Allah reenu en, reenana en. Allah hollu en mawuuji. Kanko o noddata, so o hokka mo autorisation, mission o yaa Bilteye. Donc mission o, so ɓe njehi, ɓe ngara ɗo président ɗo, ɓe kollita wiide ke, aywa, nelal ko nelɗaa min ko, ni worri. Ndenno en kokkan Issa hala. Nange micro. Nan nange nandu nañ sax. 2 minutes. Assalamu aleykum, alsilaame en. En ñalle e jam, en keɓi hiirde e jam. Allah walnu en jam. Nenno mi salmini kala garɗo nootaade nootaango fof. Jowti on fof, mi barkini on. Nenno faa jooni mi ƴeewi Konna, eɗen keddi huyande brigade o. kaddi kuyan. Mballigu ko waɗi heen ko walaa fuu ɗo haaɗi. Gooto fuu waɗi heen baawɗe muuɗum. Nden no fay mballigu noddeede so nooto ɗum ɓuri tiiɗde. Nden no mi salmini on fuu ɗum, mi barkini Konna fuu. Caggal ɗum, miccitoɗen e ngon mawɓe meɗen. Gooto o yo saara yogaaɓe, yo mawni yogaaɓe. Neɗɗo mawɗo e brigade o, kuwolnaaɗo e brigade o, kuyonoo brigade o sanne. Nden no hannde en jooɗike o walaa yeeso meɗen. En du'onto mo, Daaru Bokum, Allah hinno mo yaafo. Caggal ɗum, bannda men debbo, omo annditire Jenaba Hôtel. Huunde fuu ko wari brigade fuu, omo daranii ɗum sanne. Nden no en mbiya mo kanko du, Allah hinno mo yaafo. Nden no brigade o, faa jooni enen tan no. Caggal ɗum, ɓe mbii, Fulɓe mbii, nagge waawaa barkinde ladde. Alasan Siise, brigade Konna waawaa barkinde mo faa timma ɗum. Ley hitaande ko brigade fuɗɗi warde hannde duuɓi 5. Hitaande fuu ndiyan, pakkeŋaaji 720 o hokkata brigade ley hitaande. Nden no albarka makko. Ɗum fuu iway heen du, so anniversaire brigade waɗi, contribution makko mawɗo won ley heen. Ana yiyee, nden no albarka makko. Kanko anndi ɗo jawdi ndi iwani mo. Yo Allah wattu ko heddi ko barke. E Konnankooɓe, faa jooni tinnoɗen, brigade o, brigade men enen tan no. Nden no faa jooni, en njihii won sukaaɓe meɗen joppuɓe brigade o. Nden no neɗɗo so a yeggitii ko moƴƴi ma fuu, nde njeggitiɗaa ko moƴƴi ma no faɗɗi fuu, goɗɗo waran ɓantene. Sabi en mbiyataa neɗɗo faɗɗi ko wooɗi, ko wooɗi faɗɗataake. Sukaaɓe Konna, ɓe njeggitii ko wooɗi maɓɓe caggal, so ɓe njoppi brigade caggal. En ngon sukaaɓe hoɓɓe ley Konna ga, ɓamtan ɗo ɓe. Sukaaɓe hayrankooɓe ana ley ngenndi, ɗo ɓe mbaalata. So ɓe ngari Konna faa ɓe koota jamma fuu ɓe naata brigade. Ɗum ana haani hersinde ɓii ngenndi jaati. Ana haani ko yaanna ɗum. Sabi so goɗɗo wari daranike ma darnde ma fuu, an hersi. Joomum ka ñaaƴuɗo. Nden no mi barkini jamaa o fuu, mi lanndike jam mooɗon. Mi jowti on fuu, mi lanndike jam mooɗon. Ɓe mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah holli en hono muuɗum faa heewa. Onon e tiyaabu. Ok, assalamu aleykum, Konnankooɓe. Wa aleykum salam. E ñalle jam, Alla en kem hirde jam. Vraiment, walaa fuu ko haalaaka, ko haani haaleede ko fuu haalaama ɗo. Juste warde barkina on, barkina mawɓe Konna, barkina saahiiɓe Konna, barkina sukaaɓe Konna. Konnanke ɗo woni fuu e adunaaru Alla ndu, de l'extérieur comme de l'intérieur. Mais jeune en ɓe, on nani président Mahamane Kébé holliti wiide semmbe huunde nde ana wondi e fanɗitidde. Huunde fanɗinta semmbe mum so wonaa so jamaa o lelike juuɗe mum, ɓe calike yaltude. Onon e hoore mum oɗon anndi nden mum, so neɗɗo yoɓi ma mobel ma, moto ma, huunde fof ko jogiɗaa, fey téléphone so neɗɗo hocci, ɓe ngaran ɓe totte suudu mum. Mais qu'est-ce qui fait que hannde so téléphone hoccaama majji yiitataake? Pourquoi moto ana wujje? Pourquoi garuuji ana hele? C'est-à-dire, sukaaɓe, mbeɗa yiɗi paamen huunde wootere. Enen e mawɓe ngonɓe ɗo ɓe, huunde wootere rentini en, ɗum woni Konna. Ko neɗɗo walli e aduna ma, ko golluɗa e aduna ma fuu, sa gollana e suudu baaba mursi. Hono kumaniiɓe golle o hannde ɓe, anndon wiide dans l'histoire, wakkatiiji garooji, sa Allahu, sa Allah jaɓi, o haala mum nante, haalete du. Wakkati nde tiiɗalla wari e leydi ndi, nde maani en e maani en, kamɓe dari so leydi ndi jotti. Eɗen njette. Monsieur le maire haali ga haala mum, atelier wattaake, rencontre wattaake. Paamon so ɓe nani a Konnanke tan, a laatoto hono si so extérieur yiyotaani. Hoto Konnanke o woni, hoto Konnanke o woni, vraiment hono mon walaa. Donc, Donc accee o hono mo walaa o heddo. Pati mbiyeɗen ñiiwa, mbiyeɗen ñiiñu kasen. Ana yanna yimɓe jaati wiyee moto wujjaama Konna, wallaahi. Donc le temps ana fanɗi faa wona so wakkati ana fanɗi. Huunde wootere jogiimi ko kaalanammi on. Sukaaɓe, ngaɗee sabu Alla e Nulaaɗo mum njalton. So on lelike cuuɗi mon, golle o gasataa. Mawɓe, anndon sukaaɓe ɓe ŋotti yaltude. Jon suka fuu wiya suka mum yalta. Alla kolluɗo en hikka o, Alla hollu en mawuuri. Tawa eɗen nguuri, eɗen celli. Yo Joomiraaɗo barkin en, barkina iwdi men. Merci. Hannde caggal jawdi. Vraiment, en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. Brigade o, ley organisation mo ngaɗɗen jooni o, anndon 2 100 000 GR ɗum naati ley heen. Ɗum woni anniversaire brigade o hannde. Tenue ŋaaji ko njiyaton ko, tenue ŋaaji ɗi, tenue ŋaaji 300. Saayaaji ɗi, kufnaaji ɗi ɗum 300. Ɗi moƴƴinaama faa timmi, ɗi fof Bamako ɗi moƴƴinaa. Kaalis muuɗum faa laaɓa fuu, konnankooɓe meɗen wonɓe caggal. Kañum e neldi, neldi, neldi. Vraiment, woni ɗo wiide tan, eɗen njogii konnankooɓe wonɓe caggal Konna, kuyanɓe ngenndi senne senne. Wakkati fuu, so huunde haalaama Konna, ɓe kokkan, ɓe ndaar ko ɓe ndenndi, no fanɗiri fuu. Donc, on accan hakke, fey so mi heɓay haalde inndeeji ɗi fuu. Vraiment, wo inndeeji yoga won toon. Mi haalan faa konnankooɓe ɗum nana, annda wiide no Konna wordi hokkude jawdi ni, noon konnankooɓe wonɓe caggal ɓe kuyini kañum tan ndokka jawdi. Kaalis o Konna ɗo du ko heɓa, yehi faa 1 210 000. Deene fuu naataaɗo heɓa. Mais Karinde tinno tour ngaroowo, deene Karinde o, vraiment o fuɗɗi fanɗinde. Ok, ley muuɗum, e sakiraaɓe meɗen, eɗen njogii suka meɗen to mbiya Alhaji Jandel, Yaya Haydara, Moussa Traoré, ɓii Bokar Mosi, e Buri Sadio Kosojo, Alhaji Petit Mayga, Oumar Traoré Gabon, gorko mawɗo meɗen omo jooɗii to, en fof anndi mo. Kañum e Papa Dia mo jooɗini e Amérique. Eɗen njogii Hassan Diarra, caggal, Camogo Diarra, caggal, Bouba Sidibé, o caggal, Ibrahima Daw, e Eric Daw, Amar Diagne Daw, omo jooɗii e Libreville, e kañum e Mamoudou Kaka, e kañum e Kola Mabouré, e kañum e Hasim Sankare, e kañum e Layi Jangina en, e kañum e, en tout cas, inɗe ɗe ana keewi, mais eɓe waɗi fof maîtrisé, mais fof ana wara gooto gooto noon, parce que hiiri tout. Donc, hollude wiide tan, ɓe fof mballi pour que brigade o heɓa yaa yeeso, anniversaire o yaa yeeso. En keɓi ɗum, sorokaaji meɗen ana jooɗi ga, ana wiyee Sidi Tuskel, o hokki ngaari. Sidi Arbi hokki ngaari, o woni bannge Tendere Janel tout. Eɗen jogii ga ɗum sakki meɗen Seydi Kampo, kanko ɗum hokki ngaari. Fof yalla brigade anniversaire o no yaarata yeeso. Donc, timminde secteur muɗum tan, sakkike meɗen, Kas Mayga o holli, o noddi ko, o wi vraiment geso o woni, o ndaari fof woro heɓa ko o wowi ko, 10000 makko ɗi ana laaɓi, o hokki 10000 brigade Konna. Ɗum ne vraiment konnankooɓe holluno wiide tan, gooto fof ana huyni brigade o. Donc, tinnoɗen nanngidira ɗi ngoni hono kaalisiiji vraiment keɓɗo naatɗo e ley keesu brigade o banngal anniversaire o. 2 100 000 ko fayi e kañe gayi ɗiɗi, brigade o soodi gayi tati, gayi joyi hirsa e ley anniversaire o. On e ceeb, on e baraji. Allah faabo, Allah wallu en. Assalamu aleykum, assalamu jama. On ñalli jam, en keɓi hiirde jam. Neɗɗo fuu mo koyɗo mo itti suudu mum, so heɓi yottaade ga, vraiment min jowti ɗum, min barkini ɗum, min anndi ɗum, vraiment ngenndi ana wela joomum. Vraiment, vraiment, min hooran jooni weltike sanne. Iwde hanki en warde jooni miɗen wonde tampere sanne, ɗum waɗi kam koye waɗde tenue warde hawrude e jama o, wonaa hono huunde goɗɗo, parce que gooto miila huunde hono autre chose. Sabi min njiɗi haalde ngenndi tan, ko min njiɗi haalde ɓe annda ngenndi annda. Wonaa gorko, wonaa debbo, wonaa suka, wonaa mawɗo. Ngenndi e fen poti heen. Fe gooto walaa ga mo tufeere mo wonni naa ni. Ndaare honno ko président wi ko sukaaɓe tinno njalta. Mawɓe ɗum tinno puusa sukaaɓe, parce que haala caggal haala o ɗum woni ko boni ko. Haala caggal haala o sele. Ko jamaa renti so golli tan, hannde Konna fof golli. Ndenne haala walaa to caggal ni. So a yii ene wiyee sukaaɓe ngujji ga moto, sukaaɓe ngujji ga moto, ko sukaaɓe gite mawɓe yii e gite sukaaɓe yii. Ndenne vraiment mi barkinan jamaa o fof. Hiiri, e futuro waɗi ɗum, haala moƴƴa ko gooto. Donc, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu aleykum, silaamɓe. Haya. Ala gar barke ɗo jamaa ni. Ala gar barke ɗo brigade ni. In do mo ki katara ni nga so misini. Inga tembe inga boyri ndamanya. Nkete po goro pa. Toujours ga kiyayan. Ala gar barke ɗo ni, Ala gar tabatin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.